Changsao pande saksa balpakramko nina re·angachim. Uanon balpakramoni me·mang ua pandeko ja·rikbaaha aro gopramo dongaha. Indakeming uamang gopramo mamungko cha·ani man·jaeming balpakramchi re·angna am·pilengaha. Indakeming ua me·mang sakgni balpakramchi re·angpilaha. Ua me·mangrangan ua pande malu minggipako salgittamona kidnap ka·e donachim. Indakeming malu ua me·mangrangko ka·onangeming saduko rime uamangko kana re·angengaha. Aro unon ua sadu ua me·mangrangko na·simangko anga kae donanggen ine kenaton ua me·mangrang ua saduna aro maluna tangka bang·e on·ataha aro uamang me·mangrangko kema ka·e donbaiaha. Indaken malu aro sadu me·mangrangni tangka on·ako man·eming bilongen man·e cha·aha. An·chingde balpakramchi re·pilna nanggnok, an·chingde ianode posaijawa. Oe, ianode mande dongja, balpakramon bang·kala. An·ching ianona re·bachengon mamungkon man·e cha·kuja. Angaba okiengjok, bude paramni bringko cha·na sikengjok. Oe, ianode mande dongja, balpakramon bang·kala. An·ching ianona re·bachengon mamungkon man·e cha·kuja. Angaba okiengjok, bude paramni bringko cha·na sikengjok. Oe, bude param benan tobata. Balpakramchi re·angosa fry ka·chenggen bude paramko. Hai, an·chingde da·on dakode re·aignok. An·chingde bakobade ramagen, bakobade bilsotanok an·chingde. Mandenoko, mandenoko an·chingde bile bile i·na nanggen. Songadamni manderangde Isolko uanigipararasa, balpakramchin songsargipa bang·kala. Oi sari, balpakramon namkala. Na·ara maina gipaiketjok, mandera dongjachimde. Angade mande bibakosa simile nikenga. Simila. Balpakram sokna bang·jaenjok. An·chingde da·ode gimaiming bilsote katenok. Mija angko ja·rikpilgipara me·mangara balpakramchi re·angpilengnokon. Ia me·mangrangkode tik ka·na nanggen. Sala ia me·mangrangko mikron katebaeming salgittam kidnap ka·e dona. Sadu babako ramaming bisingko anga kasikagen. Anga da·o sadu babachi re·anggen. Ia sadu babade buringsa ong·gen, prap ja·tingosa. Sadu babako ramajokon me·mangrangba angna kengnok. Sadu baba, sadu baba, nang·ching kam nangana re·bachim. Mai ong·jok, mai kam nangana re·banara? De angna aganbo. Sadu baba, balpakramchi re·anga angko me·mang rim·rika. Nang·ko me·mang rim·rika? Me·mang rim·rikora, me·mangara baosajok? Na·a saksande, me·mang dongjade ianode. Ong·ja sadu baba, salgittamni ja·mango angko watatpila. Indakora na·ara da·ora mai dakna am·enga? Ma me·mangko rim·na sikengama? Sadu baba, na·a balpakramchi re·bo, me·mangrangko kae donbana. Ong·aigen, anga re·aigen. An·chingara bile re·genma, gario re·gen? Sadu baba, an·chingni gari aina, angade bilna kena. Angko kal·akgipa me·mangrangba dongso, anga re·angenjok. Nang·ko kal·akgipa me·mangrangko rim·eming me·mang koksio chipe donbagen. Ong·aigen sadu baba, indakon tik ong·gen. Sari, an·chingba balpakramchi re·nama? Malude sadu babako rime balpakramchi rim·na re·ange. Rim·na? Maiko rim·na re·angjokera, me·mangko? Oe, me·mangko rim·na re·angna am·enga, sadu babako rimanga. An·chingba ja·rikna nanggen, bisingde mai dakgen, mai ong·gen. Hai, node gari bikotaibojok, an·chingba balpakramchi re·srangnok. Angaba gari bikotena, na·aba re·bajolaibojok. Ia changode anga nang·na balpakramni biap gital gitalko nidilbagenba. Am, ong·aigen nokode, angade balpakramni biap gitalko nikkuja. Hai, anga mesokaigenba. Ai, ua balpakram gate sokbaenjok. Ia nikoba chel·kuengakonde. Chel·kuenga, ianonide bewalde re·na nangkuenga. Sari, da·osa balpakramona sokbaosa, da·osa gisikrangba an·sengjok. Oemo Sari, da·ode mande re·bakbakode watjanaha. Angade budepani na·sikosa so·e cha·gen. Angade budepani gingtiko ratprakesa so·e cha·gen. Hai, an·chingde bajar cha·na re·gnok. Bajaroba mande dongja, manderangan re·bakuja. Similenga, similenga mande re·baengakon. Mija an·chingni kitim ka·gipa Malu re·baengadera. Iara kni kan·dikgipara sawasajok, Maluming re·bakgipara. Ia Maluming re·baenggipara doktor sakonde. Me·mang jokode me·mang digakanningen. Sadu baba, angko iano me·mang rim·rikachim ia biapon. Ia biapon, iade Boldak matchu karamsade. Ianode me·mang bang·rongade. Indakesa nang·ko rim·rikakon. Na·ara saksanchimma? Hoe sadu baba, angan seng·rakachokona. Na·ara maikosa seng·adakjok? Ma me·mangrangko maikobarang aganama? Hoe sadu baba, angan me·mangrangko mikchan am·ajokona. Ja·manode me·mangrang salgittam rim·jok angkode. Da·ora, ia me·mangrangkora mai dakna am·enga na·ara? Ia me·mangrangko am·eming kana am·engama, ma an·chingming rim·pana am·enga? Bostao chipe ra·aigenok an·ching indakode. Bisongko Boldako kae donana an·chingde. Hai, indakode an·ching da·o me·mangko am·na re·genok hai. Sadu baba, ai ua nang·ko me·mang rim·rikgipa. Da·mo anga da·o montro mingatna. Agrim bagrim pu, ia me·mangrang iachi re·babo chingni sambaona. Aio, Sari, an·chingkode doktor okamatenjok. Sari, angade kenaba kenengjok. Kenoba mai daken, hai re·aibojok. Mijade na·song nang·ko kitim ka·rikachimkonba, da·ode na·song Boldako kae donanggen. Aio, angade kena, na·ara mai doktorko rimbara? Ia doktor ong·jaode sadu babasa, na·songko da·on Boldako kae donanggen. Agrim bagrim pu, na·an seng·adakgipakonba. Sadu baba, angko mamungba daknabe, anga nang·ko keba bi·a. Agrim bagrim pu, angode kema bi·oba lap dongja, nang·gita dakgipa me·mangkode anga baita bang·e kae donangjok. Nang·ni ambi atchu gimikkon anga kae donanga. Da·o nang·ko kae donanggen anga. Sadu baba, angko kema ka·bo, anga na·songna tanga bang·e on·atgen. Indakode chinga na·songko kema ka·aigenok. Chingna na·song Sintex-sa tangka on·atbo. Ong·agen sadu baba, anga nang·na nanga gita on·atgen. Sadu baba, ian tangade, na·a ra·angaibojok. Ong·aigen indakode. Changgipono na·a indake manderangko kidnap ka·riknabejokne, balpakramni na re·bagipa manderangko na·a rim·riknabejok. Aro me·chikrangba donga angni partirang, sakgni re·bagen, bisongkoba rim·riknabejok. Kal·akoba kal·aknabejok. Ong·jaode na·songde namjawa. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo. Aro video-ko gital dake niatchim ong·ode channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko siktipna gualnabe. Nisingkoba sakantikon mitela.